Brezovica leží v údolí Torisy pod východnými výbežkami Levodských vrchov. Obec sa vyvinula na starej ceste vedúcej zo Šariša na Spíš, ktorá sa v pramenných materiáloch označuje ako Veľká cesta. V obci vznikla križovatka ciest, ktorá napomohla vývoju Brezovice ako trhovej osady. Kým cesta, vychádzajúca z obce smerom na juh do Brezovičky, prechádzala cez Levodské vrchy k Spišskému hradu a Kapitule, cesta smerujúca na západ cez Tichý potok viedla cez úložu do Levoče. Prečo si na kalamite? Prosím? Prečo si na kalamite? Chceme pomôcť Tatra. Hej? No, A myslíš, že pomôžeš nejak? a trochu pomôžeme. Hej, tak to je super. Berzevicí rod, jeden z najvýznamnejších šlachtických rodov Uhorska nemeckého pôvodu, pochádzal z Tyrolska a do Uhorska sa dostal zakladateľ Rudger v svadobnom sprívode manželky uhorského panovníka Ondreja II. Gertrudy. Manželka Rudgera, dvorná dáma Novej kráľovnej, spolu so svojím bratom Adolfom I. spišským prepoštom kúpili v roku 1209 od kráľovnínho brata Edberga, biskupa Bamberského, rozsiahle územie na juhu Tatier, na Spiši v doline Popradu medzi Snežnými horami, riekou Poprad a osadou Izák. Administratívnym sídlom týchto Rudgerových majetkov sa stála Veľká Lomnica. V roku 1274 dostali Polán a Rikolf I od šarišského župana Arnolda väčšie územie na Šariši s centrom v Brezovici. Ku pôvodnému menu si začali písať Brzevici. V roku 1350 Brzeviciovci dali postaviť hrad Brezovicu a krátko predtým i kamenicu v Šariši. Pre Tatry je zaujímavý ďalší Štefán Berzevici, ktorý v roku 1717 vystúpil na 1890 metrov vysoký muráň v Belianských Tatrách a nechal o tom písomný záznam. Egid Berzevici žil v rokoch 1835 až 1906, propagoval výstavbu turistických zariadení vo Vysokých Tatrách a bol spoluzakladateľom i predsedom Uhorského karpatského spolku. On však bol tým, kto priviedol majetky rodu vo Veľkej Lomnici k úpadku a rozpredaju. Tento majetok bol tesne po prvej svetovej vojne rozpredaný a zástupcovia rodu postupne odišli z Československa do Maďarska.
Prostějovský adrenalin sport klub. Jsme v Tatrách, jak vidíte. Město nám pomohlo v tom, aby jsme mohli tedy pomoct trošičku, aspoň symbolicky, Tatrám, které jsou v hrozné krizové situaci a vlastně se úplně změnili. A vidíme, před námi vidíme i vy, vidíte měsíční krajinu, která samozřejmě už nepřipomíná vůbec Tatry, které jsme viděli dřív. Je to hruza, my co jsem pravidel, tak je to úplně neštěstí podívat se na to, jak to tak vypadá a jaká doba bude trvat na to, aby to bylo vůbec schopné znovu se ta vegetace dát do pořádku. Není to nic příjemného na pohled, samozřejmě jdeme okukovat Tatry a jdeme aspoň trošičku symbolicky pomoct tomu, k čemu nám pomohlo i vedení města, aby si mohli tady opravdu aspoň chvílečkou dát do pořádku nějakou část. Tater teda samozřejmě určitě aspoň na 10 roků práce, aby se trošku zpamatovaly ty základní turistické cesty a přístupové cesty a komunikace. Je to opravdu strašný pohled na Měsíc nebo na Mars, je to velice nepříjemné. Ale jsme rádi, že jsme se mohli zúčastnit aspoň symbolické pomoci a věříme, že pomůžete i vy ostatní. Stojí to za to.